ʻOrometua here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Nō hope noa aʻe nei te faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻaiʻai i te tahua nō Mamaʻo i roto i te hiʻoraʻa ʻāmui, ʻua manuia maitaʻi. Te vāhi faʻahiahia e haʻamaraʻa na teie te manureva nō te fenua nei tō rāua tere i roto i te mau motu. Tumu parau o tā tātou e hiʻo mai tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni nō te mau hōtēra ʻutuāfare nō Pōrīnetia, ia Melinda Baudin. ʻUa tere atu te faʻatere hau nō te ai Nuku Hiva, e tere nō te hiʻo i te nuʻuraʻa nō te mau faʻaʻāpīraʻa e ravehia ra i niʻa i te fare maʻi, e te faʻarahiraʻa i te fare utuuturaʻa maʻi. Hau i te 700 mirioni te tāpura faufaʻa. I roto i teie veʻa e hiʻo atoʻa mai tātou i te haʻapotoraʻa nō te mau tūʻaro tei tupu i te roaraʻa nō teie hepetoma. E ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō tāpati nei, i Mamaʻo aʻe rā ʻua maraʻa te mau fatu taiete, te fāito o te mau fatu taiete i te pae nō te fāriʻiraʻa rātere nō teie matahiti, e piri te 300 rahiraʻa o rātou tei tāpapa atu i teie mahora i roto i teie tere ʻaiʻa. Te vāhi ʻāpī nō teie matahiti, tē haʻa nei te mau fatu taiete nō te fāriʻiraʻa rātere e te mau taiete manureva. Mau taiete teie e haʻapūai atoʻa ra i tā rātou mau tere i roto i te mau motu. I rotopū ia rātou tō mātou nei nā ʻaito e piti, Davidson Bennett e Nicolas Perez. 260 i te matahiti maʻiri, 300 i te haereraʻa, ʻa tahi nei matahiti ʻa tupu ai teie ʻohipa, ʻua maraʻa te fāito o te feiā faʻaʻiteʻite i roto i teie nei faʻanahoraʻa tere ʻaiʻa i Mamaʻo aʻe rā. Taiʻo-atoʻa-hia te tahi maraʻaraʻa pāpū i te pae o te feiā mātaʻitaʻi, hau atu ia i te 15,000 taʻata i tāpapa atu ia i teie faʻanahoraʻa i teie matahiti. Nehenehe e parau ʻua rahi ia te pū Tahiti Tourisme nō teie tere ʻaiʻa numera 34, nō te mea ē, ʻua rau te mau pārahiraʻa e hōroʻa nā te mau taiete manureva, mātau maitaʻi ia tātou nō te fenua. E nō reira, ʻua rahi roa i te mau huiraʻatira, tae mai i ʻō nei, nō te fārerei matamata pauroa te mau feiā fatu fare, ʻutuāfare manihini, ʻaore rā nō te pae o te hōtēra, o te mau ʻanaʻanatae taʻata haere mai i roto i tō rātou motu. Te mau taiete manureva atoʻa teie e rave nei i te tahi ʻaveiʻa pāpū nō te fāriʻiraʻa rātere, e tae noa atu ia i te mau pahī rātere. I faʻaroʻo na tātou ē, e ʻiritihia i te tahi mau rēni ʻāpī e te taiete Air Moana, e tē haʻapāpū-atoʻa-hia ra vetahi mau rēni e te taiete Air Tahiti. Ei hiʻoraʻa, nā te mau fatu hōtēra ʻutuāfare nō te motu nō Fakarava, e ʻūʻana atu ai ia te parau o te fāriʻiraʻa rātere i taua motu ra. E ʻite rave ra te tereraʻa avion i tō mātou fenua, e tae mai ʻo Air Moana, hau roa e mātou, e nehenehe mātou e fāriʻi atu te tahi mau rātere hau atu i Fakarava. E nō te parau, nō te moni o te hoʻoraʻa, e te oraraʻa o tātou te feiā Tahiti. Nā niʻa hoʻi te parau nō te tereraʻa avion, mea moni te mea te tereraʻa avion. Tō tātou te fenua moni roa aʻe te tereraʻa avion. E nā roto i te haereraʻa mai Air Moana i Fakarava, e nehenehe mātou e fāriʻi mai te tahi mau tereraʻa hau atu i te māmā. E mea ʻoaʻoa nō mātou teie manureva ʻāpī tē haere mai nei i Huahine. E ʻoia ia, e parau nei, e topa te fāito tarifa i niʻa ia Air Tahiti rāua Air Moana. E ʻāfaʻi atoʻa mai ʻōna, e rahi atoʻa mai te rātere e haere mai i ʻō ia mātou nei. Maraʻa te mau rēni manureva, tē vai atoʻa hoʻi mau taiete ʻāpī i te pae o te tereraʻa pahī faʻauta rātere, rau atu ā te mau ʻōpuaraʻa pāpū nō te paepaeraʻa ia i te parau o te fāriʻiraʻa manihini i te fenua nei, ʻeiaha noa rā tō te ara mai, tō te fenua atoʻa rā, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa i teie mau faʻanahoraʻa. E nō te 34raʻa o teie nei tere ʻaiʻa, ʻua tāpaʻohia e 27,000 taʻata mātaʻitaʻi, numera maitaʻi roa aʻe ʻia faʻaauhia i te mau matahiti i rāterehia mai e tātou. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia ia Melinda Beaudin. Melinda, ʻia ora na. ʻIa ora na tātou pauroa teie mahana. Māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua ia ʻoe Melinda, ʻua manuia teie faʻaʻiteʻiteraʻa tere ʻāiʻa, 27 tauatini rahiraʻa taʻata feiā mātaʻitaʻi, e aha te tahi manaʻo? ʻAita, māuruuru maitaʻi, nō te mea teie mau faʻaʻiteʻiteraʻa tā mātou e piti i roto i te matahiti, e haere mai hoʻi te taʻata. E tē tīaʻi ra hoʻi te mau taʻata e hinaʻaro ra e haere mātaʻitaʻi i tō tātou mau fenua, tē tīaʻi ra hoʻi rātou i te e piti nā faʻaʻiteʻiteraʻa nō te haere mai. E ʻua ʻī te taʻata mai mahana pae mai ā. ʻUa faʻaroʻo aʻenei tāua, ʻua haʻamaitaʻi nā Taiete Manureva e piti tō rāua mau tere nā te mau motu, e mea maitaʻi nō te mau taʻata e hinaʻaro e haere mātaʻitaʻi i tō tāua mau motu, maitaʻi atoʻa ia te ʻohipa nō te mau hōtēra ʻutuāfare. Tā tātou hoʻi ia e hinaʻaro nei, ʻia maitaʻi teie fāriʻiraʻa rātere tā tātou i roto i te mau motu atoʻa. Tā tātou i manaʻo, e motu fāriʻiraʻa manihini. Terā atoʻa tāʻu nehenehe e parau, e tāʻu hinaʻaro e ani. Nō te mea te mau taʻata tā tāua i faʻaroʻo aʻenei, tē haere ra tā teie e piti manureva i ō rātou. Tē vai ra rā, tē tīaʻi atoʻa ra rātou, hōʻē manureva e piti taime ānei, nō te faʻarahi faʻahou atu ā te fāriʻiraʻa rātere i roto i tō rātou mau motu. Tōna auraʻa Melinda, tāpaʻo faʻaʻite mea pau faʻaroa teie faʻaʻiteʻiteraʻa? ʻĀ, ʻa 30 matahiti tō mātou faʻanahoraʻa te faʻaʻiteʻiteraʻa mātāmua. Parauhia ia e te faʻaʻiteʻiteraʻa haere mai, terā paʻi ia te iʻoa i terā ra tau. E aha te tahi pūʻohuraʻa i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa? Te pūʻohuraʻa tā tātou e hinaʻaro nei, ʻia haere nā mua tātou i roto i tō tātou mau motu. Haere ānei i roto i te mau motu nō tō tātou mau tupuna ānei. Haere ʻa mātaʻitaʻi te nehenehe, e te oraraʻa i roto i te mau motu tō tātou. Terā te ʻohipa mātāmua nō te e piti faʻaʻiteʻiteraʻa. Teie nei, teie mau popaʻā atoʻa e faʻaea nei i ʻō nei i ō tātou nei, e haere atoʻa rātou e mātaʻitaʻi i te mau motu tō tātou. Tē vai ra ānei te mau hōtēra ʻutuāfare ʻāpī ʻo tei haʻamauhia i teie matahiti? ʻAita, terā rā, ʻua ʻāparaparau mātou i te mau mahana aʻenei, e te mea rahi te mau ʻōpuaraʻa i roto i te tahi faʻahou atu mau motu. E rave vau ia Kaukura, Takapoto, Takaroa, i te parauhia mai iāʻu ē, Peretiteni, hinaʻaro atoʻa mātou. Terā rā, terā ia tāʻu e ani ra. Faʻahaere ia te tahi mau manureva i ō rātou. Nō te haʻamaitaʻi i te mau fāriʻiraʻa rātere. Melinda, i te matahiti i maʻiri aʻenei, hau te 260 tauatini rātere tei tere na i te fenua nei. E nūmera maitaʻi teie ʻa faʻaauhia i te matahiti 2023 ra? Tā tātou hoʻi ia e hinaʻaro nei, ʻia maitaʻi te mau rātere e haere mai nei i ō tātou. Terā rā tāʻu hinaʻaro faʻahou e parau maitaʻi ia tātou, nō tātou teie mau motu. Nō tātou teie ʻāiʻa. E ʻa fāriʻi maitaʻi. ʻA aupuru maitaʻi te mau rātere e haere mai nei. ʻIte e parau ē, ʻua ʻite tāua nā hea e fāriʻi. E taʻa, e mau feiā fāriʻi tātou. Haere mai rā, ʻa fāriʻi maitaʻi. Tōna auraʻa, tāpaʻo faʻaʻite, te reira ʻaita e navaʻi maitaʻi ra te mau rāveʻa i te fenua nei? E ʻite e parau ē, e te rāveʻa, terā rā, e au hoʻi ia tātou ʻia haʻapiʻi faʻahou atu ā. ʻIa haʻapiʻi faʻahou mai teie mau ʻohipa tā tō tātou mau tupuna i vaiiho, e tei moʻe. ʻUa moʻe atoʻa. Melinda, e rave rahi mau pahi uta rātere e tiaʻihia ra i Pōrīnetia nei i te matahiti, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Mea au teie mau rātere e haere mai nei. Te hōtēra hoʻi ia, te mau hōtēra rarahi tā, i reira rātou haere ai. E taʻoto hōʻē pō ānei, e piti pō ānei. Terā rā, mea rahi te mau motu tō tātou, ʻaita rātou e hinaʻaro nei, eʻita atoʻa teie mau pahi rarahi e haere i ō rātou. Terā rā, e mau rātere atoʻa teie nō tātou. Melinda, tāʻu uiraʻa hopeʻa, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i terā pū fāriʻiraʻa rātere i niʻa i te uāhu ʻo tei ʻore i ʻāvarehia i teie mahana? E aha te parau? Tē tīaʻi ra tātou, e au hoʻi ʻia matara mai, nō te mea, ʻeiaha tātou e vaiiho noa hōʻē fare mai terā. Terā tā tātou i ani, ʻua ani, e ʻua ani. ʻA fāriʻi tātou teie mau rātere i roto i te fare tā tātou. Melinda, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, faʻaitoito ā i roto i tāʻu. Māuruuru, māuruuru ia tātou pauroa, e manuia maitaʻi teie, e pāpōpō vau i teie mau mero tō mātou i roto i teie e 30. Māuruuru maitaʻi. Motu tō tātou. Māuruuru maitaʻi, Melinda. Terā, haere roa tātou i te mau pae Matuita mā i Nukuhiva iho ā rā, inaha tei reira te faʻatere hau nō te ea, hōʻē tere nō te hiʻo mata roa i te nuʻuraʻa i te parau nō te paturaʻa i te fare maʻi e te faʻarahiraʻa i te fare utuuturaʻa maʻi. 700 mirioni te tāpura faufaʻa nō teie paturaʻa. Haʻapāpūraʻa tō mātou nā ʻaito pāpaʻi veʻa ia Mata Ihoraʻi e Roni Mufat. Mai te hōʻē piha hiʻopoʻaraʻa i te mātāmua i teie mahana, teie taua vāhi hiʻopoʻaraʻa ʻāpī nō te mau maʻi hōrurau. E nā i te faʻaʻohiparaʻahia mā te ʻore e tīaʻi i te ʻāvariraʻa. Tiʻaʻauhia i teie nā tiʻa e piti nei, 700 mētera tuea te rahi o te fenua, faʻataʻahia nō teie paturaʻa, nō te nūnaʻa o nā fenua e ono nō Matuita nei. C'est l'hôpital. Teie te fare maʻi nō te mau taʻata maʻi nō Matuita mā, nō te mau maʻi nō te mau motu tāpiri ʻō nei, ʻoia e utahia mai ai. Tē vai ra te piha tāpūraʻa, tē vai ra te taote tāpū, tē vai ra te taote i ʻō nei nō te mau rapaʻauraʻa mātāmua, tīaʻi atu ai te manu tautau nā te reva, nō te uta atu te taʻata maʻi i Papeʻete. Nō reira e fare maʻi teie nō te taʻatoʻaraʻa o Matuita mā. Matahiti 2023 te tuʻuraʻahia te ʻōfaʻi paturaʻa i te mau piha ʻohiparaʻa, tā te faʻatere hau Mercadal i haere mai e hiʻo i te nuʻuraʻa. Les travaux qui ont coûté 700 millions, c'est le laboratoire qui est déjà en fonction. 700 mirioni te tāpura faufaʻa nō teie paturaʻa, tē vai ra te piha ʻohiparaʻa i tere maitaʻi ra, e ʻua faʻarahihia i muri mai. E fare utuuturaʻa maʻi te auraʻa ʻua faʻarahihia te piha nō te rapaʻauraʻa i te mau tūtuʻa riʻi naʻinaʻi noa. Nō reira nā te fare maʻi e haʻapaʻo mai te maʻi taiaha, e i te tahi atu pae teie fare utuuturaʻa maʻi. Côté, nous aurons un dispensaire qui s'occupera au mieux de notre population. Teie paturaʻa, paʻepaʻehia i tō te hau fenua e te hau farāni, i te ʻāvaʻe tiunu, te ʻāvariraʻa. Terā, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi tūʻaro. Tē peʻapeʻa nei te mau māʻona nō te fenua nei e tataʻu ra i roto i te tuhaʻa fāito teitei. Inaha ʻua faʻaiti-roa-hia tā rātou nei tuhaʻa moni, tē vai ra e haʻafātata nei te mau taiete nō te ani i te tauturu e tē vai ra e tiʻaturi ra i niʻa i tō rātou iho mau fētiʻi. E ʻere rā i te mea ʻōhie, mai tei haʻapāpūhia mai e Merete Ato e Esther Cuneo. ʻUa topa te parau ʻāpī nō te mau māʻona fāito teitei iho ā rā. E ʻere faʻaau 600 tauatini farāni te moni tauturu tā rātou e fānaʻo i roto i tā rātou mau faʻaineineraʻa, ʻua topa roa i te fāito 250 tauatini farāni te ʻāvaʻe. ʻUa tāpū roa te hau fenua te ʻāfaraʻa o tā mātou moni tauturu, mātou te mau māʻona fāito teitei. Nāʻu e ʻimi i te rāveʻa nō te ʻaufau i te rahiraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa. Tauturu pāpū mai te mau taiete e tāʻu vahine, ʻaita rā e navaʻi nei. E nehenehe ʻoe e ora maitaʻi, ʻia riro ʻoe ei māʻona. Terā rā, tītauhia ʻoe e vai pāutuutu noa. I te matahiti i maʻiri, ʻua pēpēhia vau, ʻaita vau i tataʻu faʻahou, ʻaita atoʻa e moni e tomo mai. Hōʻē ā huru nō teie māʻona ʻohipa pupuhi iʻa, ʻo Del Lamartinière, nō te faʻaineine i te hōʻē tataʻuraʻa i te ara, e tiʻa ʻia tere ʻoe hōʻē ʻāvaʻe hou ʻa haʻamata ai nō te fāfā te mau vāhi iʻa. Nō teie taʻata tē ora nei i tāna tautai, hitu hepetoma te maoro o te tataʻuraʻa, hitu atoʻa hepetoma ʻaita e moni e tomo mai. Hōʻē mirioni e te ʻāfa, terā tāʻu e haʻamāuʻa nei nō te hōʻē heiva tūʻaro nā te ara. Nō te pupuhi iʻa, nehenehe ʻoe e riro mai ei ʻaito ʻaravihi mau e te pūai, terā rā, mai te peu ʻaita ʻoe e mātau te vāhi iʻa, ʻaita e faufaʻa. Nō te tārahu noa i te tahi pōtī i te mahana, taiʻo ʻoe, 50 tauatini farāne, hōʻē ʻāvaʻe e te ʻāfa te maoro. Mea teiaha atoʻa, nō reira faʻahiahia nei mātou teie moni tauturu. ʻAnaʻanatae rahi tō mātou e tere i te ara nō te haru i te tiʻaraʻa mātāmua. E ʻere ʻo rātou anaʻe tē haʻafifi nei i te manaʻo, nō te tāpae i te hōʻē fāito teitei tītauhia te taime, nō te faʻaineine e nō te tataʻu atoʻa. Nō te faʻaō i roto i te tāpura tauturu, ʻua rau te mau ʻohipa e anihia. E ʻere noa nō te tataʻu, nō te haru roa i te fāito teitei roa aʻe o te mau tataʻuraʻa nā te ara. Nā te mau ʻāmuitahiraʻa tātaʻitahi i haʻamau i tā rātou mau tītauraʻa i te mau māʻona mai tā mātou iho, i te pae o te ʻau, tītauhia te fētiʻa ʻauro o te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā. ʻAore rā te tahi fētiʻa i te heiva tūʻaro nui nō te fenua Farāni. Mau māʻona ʻau anaʻe e faʻaineine 24, 35 te hora i roto i te hepetoma. Nehenehe e parau te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma, nō reira, mea faufaʻa nō mātou ʻia turu pāpūhia rātou. 1.5 mirioni te moni tauturu i te matahiti. Mea iti roa. ʻA piti matahiti teie nei ʻua tataʻi-toru roa te rahiraʻa māʻona faito teitei, 70 nā mua atu, teie nei ʻua raʻe roa 175. Nō reira te moni tauturu i iti ai, ʻaita te faito moni i maraʻa noa aʻe. Tē uiui nei te manaʻo o te mau tiʻa i te hōpoiʻa a te hau fenua nō teie mau māʻona faito teitei e fifi nei. Mea au hoʻi ia ʻua rahi mai te māʻona i te fenua nei i te auraʻa, e rave rahi atoʻa ia mau tāʻatiraʻa nō te arataʻi pāpū i teie mau māʻona ʻia riro mai rātou ei māʻona faito teitei mau ananahi. I tōʻu manaʻo pēneiaʻe atoʻa paha ʻua faʻatopahia te mau tītauraʻa a te mau tāʻatiraʻa nō te faʻariro te tahi mau māʻona ei māʻona ʻaravihi i rahi tāʻue noa ai te iʻoa i roto i te parau faʻatiʻa. Mea au hoʻi ʻia rahi mai te māʻona, terā rā, e tiʻa atoʻa ʻia tuea te moni tauturu, ʻeiaha e faʻatopa te reira. Mea au aʻe rā e faʻaiti te mau tītauraʻa e te haʻamaraʻaraʻa te faito i niʻa. Tauturu te feiā e tataʻu i te ara, ʻaore rā, nō te tūʻaro nui nō te mea, e ʻere hōʻē ā huru i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā. E ʻere hōʻē ā faito moni haʻamāuʻaraʻa. I mua i teie rahiraʻa māʻona ʻāpī, rahi atoʻa te ʻohipa nō te pū IJSPF. Taʻa ʻē noa atu teie tauturu a te hau fenua, tītau-atoʻa-hia te mau māʻona e haʻapaʻo maitaʻi i tō rātou ea. Tītauraʻa faʻature-roa-hia i te hau fenua nō te taʻatoʻaraʻa o te mau māʻona. Nā te taote a te tāʻatiraʻa e hiʻopoʻa mātāmua roa ia rātou, i muri taʻa ʻē noa atu te tūʻaro, rau mau hiʻopoʻaraʻa taote e ravehia. Taote māfatu, te ORL, taote niho, te hiʻopoʻaraʻa toto, e nehenehe teie mau haʻamāuʻaraʻa e raʻe roa te 100, 150 tauatini farāne. I te pae o te faʻatereraʻa a te hau fenua nō te tūʻaro, rau mau tauturu i roaʻahia mai e rātou. Nō te mau ʻōpuaraʻa amohia e te tōmite heiva tūʻaro nō te matahiti 2027, 100 i niʻa i te 100 o te mau haʻamāuʻaraʻa nā te hau fenua e ʻaufau. E 90 mirioni farāne i roaʻa mai, roto mai ia i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā. 75 mirioni farāne nō nā ʻāmuitahiraʻa e tāpaʻohia i roto ia i te faʻanahoraʻa, 15 mirioni farāne nā te COPF ia e tauturu mai nō te arataʻi e nō te faʻaineine i te mau māʻona e pāpū e haru te fetiʻa ʻauro. I te reo o te faʻatere hau, ʻaita te faʻanahoraʻa i mau, e nehenehe te reira e taui. I te 11 nō fepuare e pāpū ai te mau iʻoa o te mau māʻona i tāpeʻahia mai. E nō te faʻahope roa i teie veʻa, e hiʻo mai tātou i te haʻapotoraʻa nō te mau tūʻaro ʻo tei tupu i te roaraʻa o teie hepetoma nei. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai tō mātou ʻaito tūʻaro, ia Andy Ebb. Swim and Run, tataʻuraʻa ʻāpī teie e ʻāmui nei te ʻauraʻa e te hororaʻa, tāpūpū e piti taʻata, rautihia mai e te tāʻatiraʻa ʻāpī Varua Swim Run. Topahia te iʻoa La Course des Rois nō teie faʻanahoraʻa mātāmua roa, tei tupu teie nei poʻipoʻi i Tautira. 99 pupu tei tāpaʻohia, e piti tataʻuraʻa i faʻanahohia mai, 1640 mētera ʻauraʻa, 6 kirometera hororaʻa, e 200 mētera ʻauraʻa faʻahou nō te ātearaʻa S. ʻĀreʻa nō te ātearaʻa M, 2900 mētera ʻauraʻa, 11 kirometera hororaʻa, e 400 mētera ʻauraʻa faʻahou. ʻO Raimana Henriu rāua Tamati Lagarde nō te ātearaʻa S, e ʻo Thomas Lubin rāua Cédric Van nō te ātearaʻa M tei upoʻotiʻa mai. Haruraʻa i tō nō Farāni nō te tūraʻiraʻa tāpau tei tupu i te tuhaʻa ʻoire nō Cambrai i te fenua Farāni, ʻua haru faʻahou mai ʻo Tario Teraʻiharoa te tiʻaraʻa ʻaito matuatua nō Farāni, tuhaʻa hou te 120 kiro. E mai te peu i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tūraʻi ʻoia 237 kiro e te ʻafa, i teie haereraʻa ʻua manuia iāna 230 kiro. ʻUa hemo iāna ʻo David Hernández, tei tūraʻi noa 212 kiro e te ʻafa. Tataʻuraʻa ʻauraʻa mātāmua nō teie matahiti i te vai ʻauraʻa nō Tipaeruʻi, piti mahana te maoro, 102 rahiraʻa feiā ʻau tei aro, nā roto i te mau huru ʻauraʻa atoʻa. ʻUa faʻaʻite mai te mau māʻona tō rātou ʻaravihi, e ʻua haʻafetiʻahia nā tiʻaraʻa mātāmua e toru o te mau tuhaʻa tātaʻitahi. Tē toe faʻahou ra e piti mahana tataʻuraʻa, e tītiʻahia te mau taureʻareʻa nō te haruraʻa ʻaito nō Farāni e nō Aotearoa, tē tupu i te ʻāvaʻe ʻēperēra i muri nei. Mahana 8 nō fepuare i muri nei, e tupu te tataʻuraʻa ʻauʻa Guy D'Esposito i te vai ʻauraʻa nō Tipaeruʻi. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa ia tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa, māuruuru ā nō tō ʻoutou tiʻaturiraʻa mai iā Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett, ananahi e te roaraʻa nō teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitiare Nauta e pāʻina mai i tā tātou nei veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.